Salam salam, سمعوا وسمعوا مزيان. إلا كتقلبوا على une formule pour réussir. Il a prochainement une décision à prendre dans le monde professionnel. L'émission elle est faite pour vous. Life Skills Talks, c'est un très nouveau concept. درتو parce que tout simplement كنشوف بأنه التعليم في المغرب تعلم uniquement la théorie. وكاين deux façons pour apprendre. soit غادي تتعلم لا تيوري غتخسر عليها فلوس وغتلقى راسك ما نفعتك في والو، اولا غتتعلم دي كومبيتونس تري اوتيل. البرنامج هذا غيعطيكم دي فورمول بور ريوسير. اي على بركة الله. Ok, salam alaikum. Bon, principalement, l'audio هذا c'est un audio اللي هو il est destiné pour les étudiants, surtout les étudiants اللي يلا غيتخرجوا اللي كيوجدوا لا سوتونس ديالهم وغيخرجوا لو marché d'emploi. Donc l'ISTEA, licence, master. D'accord? Ou là, des gens déjà ils ont eu leur diplôme و داز عليهم وقت وهما مازال كيقلبوا على الخدمه ولا ils sont frustrés وما لقاوش الخدمه ايتو. دونك لو سوجي ديالنا في هذا لو بودكاست هذا ما نطولش عليكم، سي ان سوجي اللي هو très important. Donc c'est l'employabilité du profil. Donc comment réussir à trouver un emploi. Ne vous inquiétez pas, d'accord. Le but ديالي قبل ما نبدا نسجل في هاد لي بودكاست وناخذ لا ديسيجن نسجل لي بودكاست، يعني شفت كاع لي فيديو اللي تيبوبلياو. دونك لو بوت ديالي سي دابورتي دو لا فالور ليكم نتوما، لانه الا جيت نهضر بحالي بحال الناس الاخرين، الا جيت نقل من الناس الاخرين، الا جيت نقول الهضره ديال الاخرين، مضيعه الوقت ليا انايا ومضيعه الوقت ليكم نتوما، فهمتيني، وما تحترمونيش. دونك juste pour vous dire, je suis quelqu'un qui aime utiliser la logique. Je vois les choses avec logique. Et donc, tous mes podcasts, Inch'Allah, Rahman Rahim, غادي يكون فيهم que de la logique. D'accord? Le but, ce n'est pas de vraiment vous dire quelque chose اللي طبتو بها اللي ما تنفعكمش. Non, c'est de vous ajouter quelque chose اللي هي نتوما محتاجين ليها. C'est de la logique, une façon de voir les choses. D'accord? Et de s'entraider. D'accord? مرحبا بكم احتاجتوا اي حاجه. Donc vous pouvez me faire signe ou m'envoyer via inbox sur Facebook. مرحبا بكم. Bon. Le sujet ديالنا donc c'est l'employabilité du profil sur le marché d'emploi. عندنا un problème في le système pédagogique هنايا في المغرب. C'est que tout simplement, la formation, elle est totalement déconnectée avec le marché d'emploi. Que de la théorie. Que de la théorie. Enfin, tout simplement, quelqu'un, il investit des études, et surtout au secteur privé, hein, il paye 25 000, 80 000 des fois. Mais, je ne sais pas l'université. C'est le nom du diplôme. Mais شنو لا كومبيتونس اللي عطاتو باش يقدر ينفع يبيعها لونتربريز؟ شنو الحرفه اللي دارت ليه في يديه؟ تتلقى والو. داكوغ. سي بور سا تتلقى دي ستوديون اللي هما مخرجين ما عرفت شكون كيقول لك السوبرفيزور ديالي انايا ما عنده حتى الباك وتيحكم فيا انايا. سمح لي، la formation et le diplôme ماشي معيار في le marché d'emploi. Le diplôme ماشي السلعة اللي كتبيع في l'emploi. السلعة ولا marchandise اللي عندها valeur في marché d'emploi واللي كتبيعها هي la compétence ديالك. D'accord? Ou le profil ديالك. Mais le profil c'est pas le diplôme. Le profil ديالك هو 3 ديال المسائل. كأي حرفة في العالم كامل في le marché d'emploi كاينين 3 المسائل في لو بروفيل. الا وعيتي بهم واستثمرتي فيهم، كون جو دي استثمرتي فيهم وقت اي بوركوا با فلوس اوسي. فورماسيون هنايا، سيمينار في انترنت لهيه، نشري هذا الكتاب هذا، نتعلم، ستاج تا هو وقت باش نقدر نكمل هذا لو بروفيل هذا. دونك شنو هو le profil et comment je vois un profil sur le marché d'emploi.
دونك نرجع كيما قلت لكم كاع الحرفي في العالم كاملين عندهم 3 د الحوايج، وهاد 3 د الحوايج هما اللي كيديروا بهم لا ديفيرونس في لومبلوا، لا ديفيرونس في لو مارشي، لا ديفيرونس في الشيفر دافير اللي بغيتي. قد ما عمرو في هاد لي 3 بلوك اللي غنعطيكم قد ما تيتكلاصاو في لو مارشي دومبلوا. دونك نتوما لو وعيتو بها ou vraiment vous êtes engagé à vous investir في هاد les 3 piliers اللي غنعطيكم، sincèrement vous allez commencer à faire du progrès في حياتكم، mais sincèrement vous allez faire de la différence في le réseau ديالكم. d'accord. donc ما نطولش عليكم، هاد les 3 éléments هما les suivants. donc notez 1 la boîte à outils, 2 l'enveloppe culturelle, et 3 on peut dire skills set ou la configuration des compétences ديالكم ou les compétences ديالكم. d'accord. donc 3 éléments. donc juste pour vous montrer que c'est très pertinent le concept هذا. d'accord. et c'est très logique. ناخذوا اي حرفه وندوزوها هنايا. النجار boîte à outils ديالو qu'on peut citer مسامر، فيس، منشار، بانس، لقاط، اللي بغيتو، ماسيكو اللي بغيتو. قد ما عمر في لابواط اوتي ديالو قد ما تيتكلاصا في لو مارشي. لونفلوب كولتوريل تيفهم في انواع الخشب، تيفهم في لي رياكسيون اللي كيدير الخشب مع لونفيرونمون، كيفهم منين جاي الخشب، كيفهم منين كيتصنع الخشب، كيفهم هاد النوع د الخشب شنو كيصلح فيه وكيفاش كيدار وكيفاش هادي، كيفهم في طريقه الخدمه. سي سا لونفلوب كولتوريل. قد ما عمر في لونفلوب كولتوريل قد ما لا ريبوتاسيون ديالو كتوعر في لو مارشي، قد ما الناس كيجيو يصايبوا عنده، قد ما لي سوسيتي لوي فون كونفيانس. et skill set, les compétences. Donc, grâce à la boîte à outils, grâce à l'enveloppe culturelle, هاد السيد هذا عنده plusieurs compétences. donc تيقدر ينجر على هاد الخشب هذا، يصايب النقشه هادي، ويصايب هاد النقشه هادي، ويصايب هاد اللعيبه هادي، ويصايب هاد الديكور هذا، ويصايب هاد الديزاين هذا بلي ديرنيير تكنولوجي اخر ما كاين في السوق. ناخذوا الدكتور اي سبيسياليتي، ناخذوا الاركيتكت اي spécialité، ناخذوا des ingénieurs اي spécialité، et ناخذوا des profils من l'économie، formation économique اي spécialité، finance، marketing، comptabilité، اللي بغيتو كلشي كينطبق عليه الميم concept. d'accord. دونك الا كنتو هاد العام غتخرجوا من l'université ان شاء الله غتساليو السيستم بيداغوجيك ديالكم، اولا vraiment vous trouvez une difficulté à trouver d'emploi. d'accord. خاصكم توعاو بانه فريمون لا فورماسيون ديالكم راه يلاه غادا تبدا، راه ما سالاتش. داكوغ. شحال من واحد تيفرح تيقول وي سالينا القرايه دابا ما كاين غير اسيدي راه البروفيل ديالك راه ما ساويش في السوق. بكل احترام يعني ماشي شنقلل من الشأن ديالكم، مي بكل احترام لو بروفيل، quand je dis le profil يعني ماشي انت بسميتك وكنيتك، لا، يعني لا فورماسيون اللي درتي راه والو ما علماتك والو، ما عندكش هاد لي 3 éléments. d'accord. c'est pour ça الناس تطلبوا une expérience في le marché. je sais que c'est vraiment pas évident. واش انت يلا خاسر زباله الفلوس وباغي تخرج تخدم وتيطلب لك واحد 3 زون ولا عامين ديال الاكسبيريونس، دونك تتقول انا كيفاش غندير نخدم، كيفاش ندير. وي سي مالوغو، وي عشت هادشي داكوغ، ولكن اون فوا كتوعى بهاد لو كونسيبت هذا كديها في راسك شويه، ما كتبقاش تشكي. داكوغ. او تو سامبلومون تتولي اسيدي مقاتل لي على هاد لي 3 بيلي. boîte à outils ديالك، l'enveloppe culturelle ديالك، et la compétence ولا les compétences ديالك. تبدا تعمر فيهم، تبدا تعمر فيهم، ديك الساعات الناس تيوليو يجيو لعندك.
Sincèrement, avec un peu de networking, tu commences à faire la différence. Tu dis, waouh, le profil Adam Al-Lamada. Oui, il est très différent par rapport aux autres. Il est très différent, Faji, il est très différent. Il fait ça, il fait ça. حسلي من فلان حسلي من فلان الناس يوليو يجيو لعندك. فهمتوا؟ دونك الناس اللي طايحين شوماج donc ils doivent vraiment comprendre une chose. راه واخا تقرا حتى تعيا في لو سيستيم بيداغوجيك ماروكان في اي ايكول بغيتي. Quand tu sors pour travailler, la loi du marché c'est une logique واحدة أخرى. Tu dois créer de la valeur للناس. Si tu ne crées pas la valeur للناس قسما بالله العلي العظيم tu ne seras pas payé. Si tu ne crées pas la valeur الناس قسما بالله العلي العظيم tu ne seras pas apprécié. D'accord? Donc pensez et regardez maintenant les annonces autrement. Et dites-vous علاش هاد الناس تيقلبوا على عامين 3 سنين ديال l'expérience. علاش dans quelques structures كتلقى le superviseur il supervise et il gère الناس اللي هما عندهم ماستر دكتوراه هو عنده على الباك ولكن عنده des années d'expérience. علاش le facteur expérience ساوي اكثر من le diplôme parce que tout simplement c'est réaliste, c'est pratique, c'est logique. هو اللي كيوكل الخبز لا سوسيتي هو اللي كيخلي لا سوسيتي واقفه على رجليها. دونك سي فو بلي غتخرجوا من الخدمه غتخرجوا من بلوتو من القرايه ما تفرحوش. داكوغ ما تحبسوش. فهمتيني انا كنهضر معاكم شويه قاصح باسكو فريمون ça me fait de la peine. Je vois des gens اللي هما ما فاهمينش وتيشكي وتيقول لك الدوله والمغرب وتيجلسوا dans un cercle اللي هو نيجاتيف تيخرجوا يقصروا في لي بواط ايتو تيصبحوا ناعسين تيجلسوا تيعاصرين في البيار ايتو. دونك واو c'est pas ça même. C'est très facile de vraiment jeter la responsabilité à le gouvernement, de jeter la responsabilité à l'économie. Mais excusez-moi, hein, toutes les espèces اللي كنقراو عليهم في البيولوجي ما بقيناش تنشوفوهم في هاد لاج هذا. علاش؟ parce que tout simplement il manquait de flexibilité, c'est pour ça il n'existe plus. Donc il faut qu'on soit vraiment flexible, il faut qu'on soit vraiment logique. D'accord? Mon audio, moi tu me suis غالطين عافاكم. Mon audio c'est pas vraiment pour vous motiver. D'accord? Mon audio c'est pas vraiment pour ajouter pour vous raconter شي حاجة اللي déjà كتقال. Mon audio tout simplement c'est de vous faire passer des choses اللي دزت منهم انايا وخلاوني حلوا لي عيني على des aspects des paramètres ديال la vie وليت كنشوف la vie autrement et ça a commencé à créer des changements في ma vie. Donc, pour résumer, je ferai en sorte que mes audios me foutent 15 minutes. D'accord? Mais pour résumer, إلا كنتي يلا غتخرج من القراية يلا كنتي غتسالي القراية تتوجد soutenance, félicitations et vraiment n'hésitez pas à m'envoyer sur Facebook inbox ou là sur WhatsApp. D'accord? مرحبا بكم. Donc أنايا je suis là pour vous aider, je suis là pour entrer en contact avec vous et ça me fait toujours plaisir de partager avec les gens ce que j'ai appris. Parce que vraiment j'ai été dans votre situation. Peut-être je suis toujours dans votre situation sur quelques aspects, mais c'est ma façon de prouver ma reconnaissance envers Dieu subhanahu wa ta'ala لأنه
كون الله سبحانه وتعالى ما لطفش بيا دونك ما كنتش غنشوف هاد لي زيليمون هادو دونك تيبقى فيا الحال تلقى لي زيترونجي بارطاج دي سوز مي علاش انا تنلقاش المغاربه ملي فون با سا دونك سي بور سا جو بران سيت initiative de faire pareil. Donc pour résumer, donc si vous allez prendre votre diplôme cette année, si ça fait beaucoup de temps que vous cherchez un emploi, s'il vous plaît, le diplôme, ce n'est pas votre profil. D'accord? Le profil, c'est juste avec l'interface l'oulaniya. D'accord? Mais le qasah شنو هو هاد les trois éléments. أولاً boîte à outils باش كتعرف تخدم. Ça peut être logiciel, ça peut être des tableaux d'Excel, ça peut être des outils, ça peut être des fiches, ça peut être des systèmes, ça peut être un langage. اللي بغيتي. boîte à outils ديالك. شنا هي l'enveloppe culturelle ديالك في هاد لا سبيسياليتي ولا هاد لو ميتي. هاد الحرفه هادي حرفه ديال الكونطابل، حرفه ديال التريدر، حرفه ديال الماناجر، حرفه ديال الماركتور، حرفه ديال الطبيب، حرفه ديال الميكانيسيان. شنو لونفلوب كولتوريل ديالك؟ خاصك فريمون تكون تتفهم وعارف لي سوجي كاملين، فهمتيني؟ دونك سا بو با اتر واحد الترافاي ديال اون نوي ولا اون سيمين بحال القرايه. سي ان انفستيسمون، سي دو لون تيرم، مي انفستيسي فو وغيرجع داكشي غير بالخير. Et finalement, et pour terminer, parce que j'ai dépassé les 15 minutes, la compétence ديالكم أو les compétences ديالكم. كتولي واحد السيد معروف بفلان il maîtrise هاد لي زوتي هادو وتيفهم في هاد الحرفة هادي معلم وتيعرف يدير هادي ويدير هادي ويدير هادي ويدير. بغيتي هادي سير عند فلان، بغيتي هادي سير عند فلان، فلان بغيتي هادي نزل عنده الدوزيام ايطاج، فلان دير هادي. Donc, merci beaucoup. Et n'hésitez pas à partager, à inviter les gens. Vraiment, on veut uniquement des gens qui apprécient ce type de contenu, d'accord, et qui en ont besoin, d'accord, et que ce soit qui dépriment, d'accord, on veut aider les gens qui dépriment. Ou là, des gens qui sont ambitieux, j'aimerais pas vraiment qu'ils soient frustrés. D'accord, j'aimerais bien qu'il ait la bonne idée de départ, d'accord, pour qu'il soit prêt باش ما يضيعوش هاد le potentiel اللي فيهم وهاد la chaleur و la motivation اللي فيهم. d'accord, parce que la motivation كتمشي ملي كنبقى نضربوا في واحد الطريق sans résultat وكنسحبوا. نو ها الدرجه الاولى كيفاش خصكم تشوفوها. الدرجه الاولى قبل ما تخرجوا من القرايه ولا ديجا خرجتوا من القرايه هي هاد لوديو هذا. Suite à la demande d'une follower سميتها إيمان. Merci pour la demande. Et vous aussi اللي كتسمعوا لهاد l'audio إلا بغيتوا mon point de vue على أي sujet, donc envoyez-moi via inbox sur Instagram, sur Facebook, sur email. مرحبا بكم. Enjoy guys. Merci.